Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Янъы тенъннен кашпа, эски тенъди мутпа» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магарби Сейитовтынъ «Янъы йылда» деген ятлавын. Япалак кар явады, ойнайдылар балалар, орамдагы ёлкада йылтырайды мойшаклар. Озды тагы бир йылым, хош кел, бес кел, Янъы йыл! Янъылыклар коьп болсын сен келгенде, Янъы йыл! Элимизге бек саклык, денимизге берк савлык, халкымызга сабырлык, ногайымга тил бирлик. Мине тынды шав-шувлар, ёлка тез ок курсалды. Эм баьримиз тавыслап, биз йырлаймыз бу йырды. Ак карынъды мол яйып, Янъы йыл, сен хош келдинъ. Буьгуьн бизге, айтайык, коьп куваныш аькелдинъ. Куваныш, куваныш, коьп куваныш аькелдинъ. Куваныш, куваныш, коьп куваныш аькелдинъ. Мине тур ал йылдыз ёлкамыздынъ басында, Аязбай ман Карлы кыз ёлкамыздынъ касында. Ак карынъды мол яйып, Янъы йыл, сен хош келдинъ. Буьгуьн бизге, айтайык, коьп куваныш аькелдинъ. Куваныш, куваныш, коьп куваныш аькелдинъ. Куваныш, куваныш, коьп куваныш аькелдинъ. Мине тынды шав-шувлар, ёлка тез ок курсалды. Эм баьримиз тавыслап, биз йырлаймыз бу йырды. Ак карынъды мол яйып, Янъы йыл, сен хош келдинъ. Буьгуьн бизге, айтайык, коьп куваныш аькелдинъ. Куваныш, куваныш, коьп куваныш аькелдинъ. Куваныш, куваныш, коьп куваныш аькелдинъ. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магомет Утемисовтынъ «Огырлы болсын Янъы йыл» деген ятлавын. Янъы йылда ийгиликлер тилеймен кардашларга, досларымга, халкымга. Янъы йылда наьсип, наьвмет, берекет, савлык, байлык кирсин аьр бир азбарга. Ата-ана тувдыкларга куванып, коьнъилленип аткарсыннар бу йылды. Карт аьеллер жиенлер мен юбанып, тайдырсыннар эстен баьри кайгыды. Аьр бир уьйге, баьри ногай халкымга кар явгандай алал кысмет тоьгилсин. Мырадымга еткенмен деп аьр инсан сав йыл бойы наьсибине суьйинсин. Келеятырган Янъы йыл ман баьримизди кутлайды Эркин-Юрт авылынынъ яшавшысы, «Тулпар» деп аталган театрынынъ режиссерынынъ орынбасары Тотай Бекуатова. Тынъланъыз онынъ кутлав соьзлерин. Баалы ногай халкым, келеятырган 23-нши Янъы йыл ман табриклеймен коьтеринъизди. Насип, ийгилик аьр бир уьйге сагынаман. Бас дегенде ногай миллетимге бирликти сагынаман. Бирлик болса, байлык та болаяк. Сол келеятырган Янъы йылда куьттирем, миллетим, я Алла, анам тилегин айтып тагы да озайым: шешекейдей яйнап, теректей буьрленип озсын яшавынъыз. Аьр бир уьйде аьр бир бала атасы ман, анасы ман картайсын. Аьр бир уьйде сол тандырдагы отты соьндирмейтаган, коньсы-коймет арасында сокпакты йойдырмайтаган абайларымыз, атайларымыз да 1000 йыл яшасын. Сосы келеятырган йылда, мине, кавга басланды Украина ман. Аьр бир анага тилеймен, сол Украинага кеткен балаларын йибергенлер кавга этпеге, аман-эсен кайтып, суьйинип, сосы 23-нши йылда уьйкен той болсын аьр бир уьйде. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магомет Утемисовтынъ «Кыста Кобанда» деген ятлавын. Коьк юрканып, буьтип япты Кубаным. Уйкламага аьзирленди кыс бойы. Йырын койды оьктем сувдынъ агыны. Сабыр болды, салып эске яз ойын. Аяз сыкты, бугав салды кисенлеп. Аявлы сув тымпыйды бу астында. Шалысса да кыс куьш суьрип, куьйтенълеп, йыртылаяк коьк юрканнынъ ызында. Коьк юрканды коьрсем коьз алдыма, тек келеди эркин Кобан эсиме, толкынлары иер салып агынга, эжуьвлейди Кобаннынъ шынъ сеси. Сен меним ялгызым, сен меним арувым, сен меним яшавым, сен суьйгеним. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Сен меним намысым, сен меним тынысым, сен меним канатым, сен арувым. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Сен меним ярыгым, сен меним канатым, сен меним йылтыным, сен юлдызым. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Сен меним яслыгым, сен меним язлыгым, сен меним дирегим, сен арувым. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз. болсын тувганы, эметаган балага бармас суьттен артык ас. Баска элдинъ алтыны тасынъа да тенъ болмас. Эй, тувган элим, тувган элим, ногай эл. Эй, тувган элим, тувган элим, ногай эл. Сага кайгы келгенде, коркып кашсам тасага, кайдай бет пен карарман, айтшы, юртым, мен сага? Не дермен деп айтарман суьтин берген анама, не дермен деп айтарман мага сенген атама? Эй, тувган элим, тувган элим, ногай эл. Эй, тувган элим, тувган элим, ногай эл. Тувган элин корлатып коьрип йигит унар ма? Эгер еринъ тапталса, оннан корлык болар ма? Сенинъ уьшин, тувган эл, кара малды этермен, керек ерде ярганып, янган отка кирермен.